السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi tengwe djitukufu ikao si umwandzani ndrongoo kabisa. Handani ndo utsaha samaha, apvo yaukana kartsushinda rafanya mba iza mipango hama nde namna raka ufanya hale, yetsi hwandza sha nde ze nafasi. Ngapvo nukta muhimu, hau ndrongoo zilo muhimu yakaubidi ukana reshelezane, hau risomesane, haukana zo utsesa, hau zo ushikitisha, yamba ukana le kalima la mna yatima, ngapvo baadhwi ya hatru, surtout ndasi maisilamu, ritso udjua ye fasira mna yatima harumwa usilamu wahatru. Sa ritsongo renga le kalima la yatima, rido lipara wandru. Zo utsesa hona mdru ikao haparisa maha 40, uparise mdru ola ngu uparwa yatima. Hau hapvaha hayinu pvwa nafiwa ni mbaba hangu, ngona mrehema mdazi pvanu wadjima ne maisilamu wontsi pia, na pvana zaya ni paro papa au wabu, ngo isho wandru ngwanipara mna yatima. Hau ola hafiwa ni mdzadze hahe hapvaha hayinu hasa hawaswili maha hoho, nguparwa mna yatima. Hau ola hafiwa ni mdzadze hahe ngena maha 6 hau 5, nguparwa mna yatima. Yapvo ndo pvahanu pvwaliyo mavu mwelewano, hau rambe ukana relewanai, rakusudi ya ukana ridje risomesane ili reshelezezane. Kwezi wakomori watukufu, mna yatima harumwa usilamu, wo mna mwana, reka mwanamme, reka mwanamshe, yafiwa ni mbabahe, raha idja para maizi. Hafiwa ni mbabahe, raha idja para maizi. Tafsiri ya ukana, eka hasa hapara maizi, woye kaparwa mna yatima harumwa usilamu. Wo kanikiwa ahkami za mna yatima. Wo kafanywa ndrongoo za ukana ibidi zifanywa mna yatima haukana hasa hapara maizi. Mna yatima ndo lafiwa ni mbabahe sha kadja para maizi. Eka hasa para maizi, apvo ba, wo tsi mna yatima harumwa usilamu. Wola yafiwa ni mdzadze hahe, baisha kadja para maizi, wola kaparwa mna yatima harumwa usilamu, mdru kana baraka. Baisha mna mwana mezi 2, baisha wa mwaha, baisha wa maha 6. Raili hafiwa ni mdzadze hahe sha tsi mbabahe, harumwa usilamu, ye kaparwa mna yatima mkana baraka, hata harumwa ye luha ya shiarabu, wahana madzina. Harumwa ye luha ya shiarabu, wahana madzina. Wahawo iko uparwa yatim, wo ndo waikao hafiwa ni mbabahe, raha idja para maizi. Ngapvo waiko uparwa al-ijyu, wo ndo ola yafiwa ni mdzadze hahe. Al-yatim, wo nde yafiwa ni mbabahe. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wo nde yarambia ya ukana, yapasa para maizi, ola mna idjana yafiwa ni mbabahe. Yafiwa ni mbabahe, yasa para maizi, wo kaparwa yatima. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, nde yarambia wakana baraka, nde hamba harumwa hadisi ilo swahihi yamba ukana, لا يتم بعد احتلام. Ye kaparwa mna yatima, madama baanda hasa hapara maizi. Ye kaparwa yatima, لا يتم بعد احتلام. Ye kaparwa yatima, baanda hasa hapara maizi. Ewe yi undo ye wambo. Woyi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ndo la mna mwana, yasa yafiwa ni mbabahe, reka mwanamme, reka mwanamshe, yafiwa ni mbabahe, yapara maizi, woye kaparwa yatima, wo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde hamba wakana baraka. Apvo nge ola hafiwa ni mdzadze hahe, hapara maizi, kadja para maizi, wola kaparwa yatima harumwa usilamu. Ye uparwa yatima, nde yafiwa ni mbabahe, raha idja para maizi. Hasa para maizi, wo katsi wo kaparwa mna yatima harumwa usilamu, ye shelei mdru kana baraka, eka ngawe na mali zahaho, wandzo ndo wazisaidie mayatima, udeni wati ya wandzo ndo watsahe mayatima, udje udjuo wandru ika ngodjo kaenda wasaidie mkababo, sha eka wende husaidia mdru yapara maizi, uwo tsi yatima, hurende zema, ngodjo ndreza adjiri izo, sha, utsambe ukana pvo husaidia yatima, hau hwende husaidia mna mwana yafiwa ni mdzadze hahe, yalona maha 3, izo zema ngodjo ndreza adjiri, sha, uwo tsi yatima, harumwa usilamu, uwo tsi yatima, mkana baraka, yatima, ndo lafiwa ni mbabahe, eka ngwandzo ndo wasaidie, udje udjuo wandru ikao, ngo ndo wasaidie wakana baraka, waheya yatim, yafiwa ni mbabahe, raha idja para maizi, al-ijyu, yafiwa ni mdzadze hahe, al-latwim, ndo ola ikao hafiwa ni mbabahe na mdzadze hahe. Halafu zinde ze habari raka utsadjari mweshelezani karina kauka ya wale wakana baraka, na utamani ukana mdjibiwa hama nde namna radjibiwa, sha kwezi utukufu wahaho, ye mna video woyi kadja stahiki, umpartage, umrenge uwere maisilamu hama ndawe. Ba idjo mkinisha ukana kwadja kaudjua zinu razamba pvanu, hama ndawe. Idjo mkinisha kahusumba hindru nyumeni, yapvo pvaho somesa, hundra ze adjiri, urentse roho mbi no mumwi, no uledjevu haho ba zindrongo za kheri, wenda huipartage yapvo mdru hende hasomo ndrongo atsuka uzidjua, surtout kwa kana zindrongo za usilamu, ngohundro le djina la adjiri izo, Udje uko kaburini hema ha Mnyezi Mungu adjo hutamani, hapvo yadjo uhantsi na muo, na unono, na mali, na wana, na imani nyindji, na mahaba mendji usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maha mendji yo. Ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.